בקיצור, ס'רעדט זיך דא וועגן דעם ענין פון טמטום הלב. ס'דא א מציאות פון א מענטש וואס האט טמטום הלב, און דער ענין פון טמטום הלב דריקט זיך אויס אז הגם ער איז זיך מתבונן אין גדולת הוויה, ס'דאווענט זיך נישט, ער האט נישט קיין אהבת השם און יראת השם. דאס הייסט א נארמאלע הארץ, אז מען פארשטייט גוט אן ענין, דארף זיך דער ענין צוקלעפן אין הארץ. ביי דעם מענטשן, ער פארשטייט גוט, און ס'קלעפט זיך עפעס נישט אין הארץ. און על דרך זה, ביי אים איז נישט דא דער מושג פון לקדש עצמו במותר לו. ער האט נישט אין זיך דער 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 מוט לקדש עצמו במותר לו. וואס איז דא דער ענין? אויף דעם זאגט ער אז די פשט איז דא, ער ברענגט פון דעם פון זוהר, וואס שטייט אין זוהר אז הא דלא סליק בי נהורא מבטשין ליה, און גופא דלא סליק בי נהורא דנשמתא מבטשין ליה. א פונקט ווי א שטיקל האלץ, אז די שטיקל האלץ די פייער נעמט נישט דורך די שטיקל האלץ, איז אוודאי דא א עצה נעמען א גרעסערע פייער, אבער אז מען האט נישט קיין גרעסערע פייער, איז די עצה איז צו נעמען די שטיקל האלץ און עס צוברעכן, צו מאכן פון דעם שפענדלעך, קליינע שטיקלעך האלץ, ווייל די גראבקייט פון דער האלץ דערלאזט נישט אז די פייער זאל דארטן דורכנעמען. איז על דרך זה אז דו האסט א גוף וואס דער אור הנשמה נעמט אים נישט דורך, דארף מען מבטש זיין דער גוף, וואס הייסט מבטש זיין דעם גוף? איז ער מסביר, ווייל באמת דארף מען צוברעכן די פראבלעם איז דא די התגברות הקליפה פון נפש הבהמית, און ווי אזוי צוברעכט מען דעם קליפה, איז לב נשבר רוח נשברה. און פארוואס איז לב נשבר רוח נשברה? וויבאלד ביי א בינוני איז ער די קליפה, דער ער אליין, דער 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 הרגשת עצמו, דאס איז די קליפה, און ווען ער פילט א צובראכנקייט פון זיך אליין, איז דורך דעם ווערט צובראכן די קליפה, דאס איז די נקודה. ממילא איז א מענטש האט טמטום הלב, טמטום הלב מיינט אז ס'דאווענט זיך נישט, הגם ער איז זיך מתבונן אין גדולת הוויה, אבער פון דעסטוועגן קלעפט זיך נישט די עניינים אין הארצן, איז דער עצה אויף דעם איז ער דארף, באמת איז דא צוויי עצות, דערוויילע רעדט ער וועגן איין עצה, דער עצה איז אז מ'דארף זיך, מ'דארף צוברעכן די קליפה, ווי אזוי צוברעכט מען די קליפה? דורך דעם וואס מ'געפילט, מ'פילט א אייגענע צובראכנקייט. זהו, זה נקודת הדברים. איצטער, וואס הייסט, ווי אזוי פילט ער זיך א אייגענע צובראכנקייט? דארף ער דערהערן, דארף דארף ער זיך מתבונן זיין אין זיין נידעריגקייט. דארף זיך מתבונן זיין אין זיין נידעריגקייט, דורך דעם וואס ער איז זיך מתבונן אין זיין נידעריגקייט, וועט ער ווערן צובראכן, און אז ער וועט ווערן צובראכן, איז דורך דעם וועט צובראכן ווערן די קליפה, און ממילא וועט די קדושה זיך קענען זיך קענען אנכאפן. ווי אזוי דערהערט ער זיין נידעריגקייט? מען רעדט דאך וועגן א בינוני. איז אויף דעם זאגט ער פארשידענע זאכן. די ערשטע זאך, די ערשטע זאך רעדט ער ווי אזוי דערהערט ער זיין נידעריגקייט. ער טראכט ביי זיך אריין וואס ער איז שייכות צו וועלן. וואס פאר א זאכן ער איז שייכות צו וועלן. אז ער איז שייכות צו וועלן א זאך וואס איז היפך רצון עליון. וואס דער ענין פון וועלן א זאך וואס איז היפך רצון העליון, דאס איז אפילו נידעריגער פון בעלי חיים הטמאים, שקצים ורמשים. וואס בעלי חיים הטמאים, שקצים ורמשים, זיי זענען נישט שייכות צו וועלן א זאך וואס איז היפך רצון העליון, און ער איז שייכות צו דעם. מיט דעם איז ער גרוע ומשוקץ יותר מבעלי חיים הטמאים. דאס איז די ערשטע זאך. דאס איז אויכעט א זאך ווייס איך. איך זאג, יעדער איינער ווייסט דאך. אבער קען מען לערנען. א איד זאל דערהערן אז וויבאלד ער איז שייכות צו וועלן א זאך, הגם הגם מען רעדט אויך וועגן א בינוני. איז א בינוני טוט נישט קיין עבירות, און נישט נאר ער טוט נישט קיין עבירות, נאר ער טראכט נישט וועגן טון עבירות. דער ענין פון טון עבירות איז אפגעפרעגט. דאס איז א אפגעפרעגטע זאך ביי אים. אבער ס'איז אפגעפרעגט ווייל ס'איז אן עבירה. אבער בעצם דער זאך פון דער עבירה, דער געשמאק וואס די עבירה האט, דאס איז נישט אפגעפרעגט. ס'איז נישט די פשט א בינוני, אפילו נישט קיין בינוני, ער וועט נישט האבן קיין, ער. ער וועט נישט טראכטן וועגן עסן עסן נישט קיין כשר'ע פלייש. ס'איז אפגעפרעגט. ס'איז אפגעפרעגט. ער וועט נישט טראכטן איך וויל עסן נאר אבער לאידך דער נישט כשר'ע פלייש קען אים אריינגיין אין נאז. עס איז א געשמאקע זאך. עס שייכות צו האבן א געשמאק אין דעם ענין. און דאס איז דער נידערקייט זיינער. איך מיין דאס איז שוין, איך זאג, איך מיין, איך זאג אפשר רעד איך פאר זיך, איך מיין. א צדיק הוא לא מרגיש את הגעשמאק הזה? ניין. א ריח לא עובד? נא, נא, א צדיק זעט א טריפה זאך איז ביי אים מאוס. ס'איז מאוס. יעדע זאך וואס איז היפך רצון העליון איז א דבר מאוס ביי אים. א בינוני איז דאס נישט מאוס ווייל ס'איז היפך רצון העליון. צו טון א זאך היפך רצון העליון איז אפגעפרעגט. ס'איז אזוי ווי אזוי ווי אונז, אזוי ווי מיר זענען מענטשן, מיר זענען נישט קיין בין, איך מיין, איך מיין, רוב מענטשן זענען וואס מיר ווייסן זענען נישט קיין בינונים, נישט קיין בינונים. אבער לאידך איז דא געוויסע עבירות וואס דער עבירה איז אפגעפרעגט. ס'איז אפגעפרעגט. איך מיין קיינעם וועט נישט איינפאלן צו עסן עפעס נישט קיין כשר'ע עסן. קען נישט עסן. זאגן ער זיצט ער זיצט אין א פלעין און ער האט נישט קיין עסן, ער האט שוין נישט געגעסן צוויי טעג, איך ווייס וואס, ער האט זיך פארוואגלט אין עפעס א זאך, און ער זיצט דארטן און ס'איז נישט דא וואס עסן, און לעבן אים זיצט מען איז דא צו עסן. איז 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 איינפאלן ער זאל דאס עסן פאלט אים נישט איין, ער האט נישט עפעס האט פיינט עפעס עסן נישט עסן, נישט דא קיין קיין א נארמאלע א נארמאלע ערליכער איד קלערט נישט וועגן עסן א נישט קיין כשר'ע עסן, אבער לאידך עס איז נישט מאוס, עס קען זיין געשמאק, עס קען זיין א געשמאקע זאך, נאר און דאס אליין וואס ער דערהערט אז ביי אים איז שייכות אז א נישט קיין א זאך וואס איז אסור זאל זיין געשמאק, דאס אליין באווייזט ובזהו גרוע ומשוקץ ומסואב ומנוול. אזוי שטייט. הא? מסואב יותר מבעלי חיים. וואס? דאס הייסט יכול להתאוות לדברים האסורים אף שאינו מתאווה לעשותם בפועל ממש, האט א תאווה צו דעם הגם דער תאווה צו דעם איז אזא סארט תאווה וואס וואס איז בעצם וויל ער דאס, נאר לאידך דער ענין איז מופרך, ס'איז נישט ס'איז נישט מופרך בעצם. ס'מופרך וויילע ס'איז א מדריגה פון דערהערן די אייגענע נידעריגקייט, אז ס'איז שייכות אז ער זאל וועלען א זאך וואס איז היפך רצון העליון, הגם ער וועט עס נישט וועלן בפועל, ווייל בפועל ממש ווייסט מען דאך אז ס'איז היפך רצון העליון, ער וועט עס נישט טון. יא, מ'הערט וואס מ'רעדט. הא? אפשר לשאול שאלה, אבל לא שאלות מדי קשות. הבעיה היא שהוא, הבעיה היא שהבן אדם מרוצה מעצמו, הוא? מרוצה מעצמו, ולכן הוא לא יכול לפתוח את הלב לתפילה או לקחת חשבון וזה לא, והאלטער רבי מביא שלושה חשבונות איך הוא בכל זאת טיפה יבקע את היצר שלו, איך הוא. אתה אומר הבעיה שהוא מרוצה מעצמו. עזוב את ההגדרה של השביעות רצון שלו. הא? מדובר בבן אדם שהתוקף של היצר שלו חזק, או דר' יצחק בן נועל מראצ'ינער, צריך קצת לשבור את המציאות שלו. אז אם אתה אומר לי שאני, החלומות שלי, מה שאני עשיתי בעבר וכאלה דברים, זה דבר שקשור איתי. אבל אם אתה מגיע ואתה אומר, אתה בן אדם, אתה, התוקף שלך חזק, למה? תחשוב, אתה הרי מסוגל להתאוות תאוות, ומדבר עליך ענייני העולם, אתה בינוני רק, ובעלי חיים לא. אם היית אומר לי, אתה עוד לא מושלם, יש אנשים שכבר הצליחו למאוס מענייני העולם ואתה לא, אני מבין. אבל מה אתה, איזה חלישס יכול לעשות אצלי, איזה שבירת לב יכול לעשות אצלי, זה שהגדר האנושי הוא, שהגדר האנושי הוא שהוא, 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 הגדר של הבינוני הוא שהוא במצב כזה שהוא ניסה לענייני העולם. אתה שולח אותי להסתכל שהמין האנושי הוא מין כזה שמסעבה ובא לשקוץ מלמוס הם לא מתאווים. אני לא מרגיש, זה לא עושה לי איזשהו חלישס פרוטיס לבוא ולהגיד אני לא מספיק טוב, אני צריך להשתפר, מה אני אעשה לעצמי. זה הגדר האנושי. אם אתה מגיע ואתה אומר לי, הרי למדת בפרק י' שיש מדרגה מסוימת ויש בני עלמין שאוחזים שמה, ואתה עוד לא שמה, איך אתה נראה? עדיין, עדיין עיני העולם מדברים אליך. אבל עצם זה שאומרים לך, הדבר הזה הוא דבר, הוא סימן שאתה במצב נמוך, ובעלי חיים לא שמה. נו, וזה פעם מיני רישה, וזה הגדר של המין האנושי, שהמין האנושי הוא כזה. אני איך לא יודע מה להגיד לך, אני לא יודע מה להגיד לך, אני לא יודע מה להגיד לך. איך דערמאן זיך אזוי, איך וועל זאגן איך דערמאן זיך, אבל זה איך רעד איצטער לפני איך ווייס נישט וויפיל אפשר פופציג יאר, אפשר מער ווי פופציג יאר. 52. הא? ס'איז געווען דארטן, ס'איז געווען צוויי אידן, א איד א, כ'ווייס א מגיד שיעור מיט א בחור, און זיי האבן געלערנט שולחן ערוך אורח חיים דאכט זיך מיר, און דארטן רעדט זיך ווען ער גייט אריין אין בית הכסא און ער זאגט התכבדו מכובדים, גאנצע מעשה, כאילו ער רעדט וועגן דער נידעריגקייט זיינער פון דעם וואס ער דארף אנקומען צו בית הכסא, און דער בחור האט זיך אויסגע'טענה'ט מיט דעם מיט דעם חברותא זיינער, דעם מגיד שיעור הייסט עס, אז וואס איז די בושה? מה הבושה פה? זה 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 ככה בן אדם נולד. מה הבושה? זה היה הדיון. זה היה הדיון. איך ווייס, איך קען זיך מיט יענעם נישט אויסטענה'ן אויכעט. מי אמר? רגע, שמה זה עניין של בושה? משהו כתוב עפעס. לא, שפלות. א שפלות. יש עניין של שפלות. וואס א מענטש דערהערט דער שפלות זיינער וואס. דעריבער דארף מען זאגן. לא משנה פה. לאז זיך נישט אריין אין די. אין די איינצעלהייטן פון דעם ענין. מען רעדט איצטער דעם ענין. דעם ענין איז אז ס'איז דא זאכן פון א מענטש וואס אזוי איז נארמאל, אבער לאידך רבי יואל ווייסט אויב נאר רבי יואל ווען ער פלעגט איך געדענק ער פלעגט איבערזאגן דאכט זיך מיר ער פלעגט עס איבערזאגן פון רבי ניסן איז נישט קיין דבר הרגיל וואס ער האט איבערגעזאגט פון רבי ניסן איז געווען אזוי עס איז געווען עס איז געווען וועגן ישות וועגן ישות אז ווייסט דאך ישות איז דאך נישט א גוטע זאך. און ווייסט דאך און ביי חסידים איז דא ישות, ביי נישט חסידים איז דא ישות, מילא וואס איז די חילוק צווישן חסידים און נישט חסידים, ביי ביידע איז דא ישות, דאס איז געווען די שאלה, יא, די שאלה הערסטו, יא, דאס איז די שאלה, האט ער געגעבן דער משל, דער משל זיינע איז געווען אז ס'איז דא א מענטש, א מענטש איז א מענטש, מילא איז דא אמאל מען פארשמירט זיך, איך ווייס וואס. מען פארשטייט אז ס'איז פארשמירט און מען דארף זיך וואשן, מען דארף זיך רייניגן וכו' וכו', אבער א אינגל, א קליין קינד, איז ער צאצקעט זיך מיט דעם, ער, ביי אים, ביי אים, ס'איז די זעלבע זאך, ער האט זיך פארשמירט, אבער וואס איז די חילוק צווישן דעם און דעם, דער האט זיך פארשמירט, ער האט געפילט א געוויסע נידריגקייט פון דעם פארשמירן זיך, און דער האט זיך פארשמירט. און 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 ביי אים איז דאס כאילו צעצוע. דאס איז געווען דער חילוק צו אז מ'לערנט חסידות פארשטייט מען די נידעריגקייט פון ישות, איז אין הכי נמי ביי דיר איז דא ישות, אזוי ווי ביי א עלטערע מענטש איז דא וואס ער דארף ער דארף ארויסגיין ער דארף קען זיך פארשמירן אבער ער פארשטייט ער האט זיך פארשמירט ממילא ביי אים איז דא ישות דערהערט ער די נידעריגקייט פון די ישות. מה שאין כן די אנדערע וואס ביי אים הערט זיך נישט די נידעריגקייט פון ישות, איז זיין ישות איז א חלק החיים, ממילא יא, מובן וואס איך האב ערשט געזאגט, דער משל, דער מעשה מיט רבי יואל מיט רבי ניסן הערט ער. יא, די שאלה איז צו דאס איז, הא? איז אויך די זעלבע זאך דא, די זעלבע זאך דא. ס'איז דא א מענטש. ס'איז דא א מענטש וואס וואס טענה'ט וויבאלד אזוי איז מען דאך באשאפן געווארן און ממילא איז זה לא בעיה. אבער מען רעדט איצט צו א מענטש וואס דערהערט. בקיצור, אתה אומר לכאורה שבינוני, אדם שנמצא במצב רוחני של בינוני, אמור החשבון הזה באמת עוזר לו, ויכול להיות שאנחנו לא מבינים את החשבון הזה כי אנחנו אנשים ששייכים לדברים יותר. זה אני מאוד מבין. זה אני מאוד מבין. יא, מען דארף דערהערן אז ס'איז דא אזוינע מענטשן וואס זאלן דערהערן אז אזא סארט חשבון איז א חשבון וואס זאל מאכן פילן זיין נידעריגקייט. יא. זה לא הפשט פה שהבעלי חיים לא עושים שום דבר, אין להם שום צד לעשות נגד רצון השם, יש לו תאווה לעשות נגד רצון השם. כל דבר שיש להם תאווה הם עושים. כל דבר ש... אם הם... היפך רצון השם שהם יהרגו בן אדם שנראה כמו בן אדם. איז א חיה שרואה בן אדם שנראה כמו בן אדם הוא לא ירצה להרוג אותו. אם הוא, א חיה אין כזה דבר שהוא רוצה לעשות משהו ולא עושה את זה. אם הוא רוצה לעשות את זה הוא עושה את זה. זהו. איז דאס איז געווען די ערשטע זאך. די ערשטע זאך ער דערהערט זיין נידעריגקייט מיט דעם אליין וואס ער איז שייך איז צו האבן א תאווה צו א ענין וואס איז היפך רצון העליון. גוט, דאס אליין דארף מען זיך מתבונן זיין, איך מיין, איך מיין מיר וואס לערנען די תניא און מיר דערהערן אז די אלטער רבי רעדט צו א אידן און ער זאגט אים ער זאל דערהערן זיין נידעריגקייט מיט דעם וואס ער איז שייך איז צו וועלן א זאך וואס איז היפך רצון העליון און דאס זאל דערהערן זיין נידעריגקייט. יא, דאס איז א גאנצער לימוד פאר אונז, דער ענין אליין. דערנאך רעדט ער נאך א זאך ווען א מענטש דערמאנט זיך וועגן חטאת הנעורים. און דא רעדט ער אויכעט, הגם ער האט שוין אמאל געטון די חטאת נעורים און ער האט שוין תשובה געטון, אבער אין תשובה איז דא מדריגות, ממילא און דאס וואס ער האט פוגם געווען איז כאילו פגם היום, און ממילא איז און יעצט וואס ער זעט אז ס'לא נתקבלה תשובתו ביי אים איז טאקע דא דער טמטום הלב איז א ראיה אז היינט איז לא נתקבלה תשובתו, און ממילא דערמאנט ער זיך וועגן די עניינים וואס ער האט געטון אמאל, וואס יעצט איז ער בכלל ניט שייכות צו דעם, אבער וויבאלד ער געפינט זיך אין דער מצב, ממילא איז יעצט די צייט אז ער זאל קומען צו א טיפערע תשובה אויף די עניינים וואס ער האט אמאל געטון, און דאס אויכעט אראפברענגען זיין נידעריגקייט, דאס איז א צווייטע זאך, דאס איז די צווייטע זאך. דערנאך רעדט ער א דריטע זאך, אז אימיצער וואס איז נישט שייכות צו חטאת נעורים החמורים, אבער פון דעסטוועגן דארף ער זיך אנפאנגען זיך מתבונן זיין מכל מחשבותיו וואס האט זיך געטון מיום עמדו על דעתו ביז עד היום הזה, צו ס'איז געווען מצד הקדושה צו מצד הקליפה, און וויפיל איז ער געווארן א מרכבה צו די ענין פון קליפה. איז רעדט ער וועגן דריי זאכן, סיי דאס וואס ער האט א תאווה צו עניינים פון איסור, סיי וואס ער האט אמאל געטאן אן עבירה, און סיי דאס וואס וואס ביי אים איז דא די מחשבות און דיבורים שחלפו והלכו מיום פון אמאל. און דאס אלץ רעדט זיך פון אמאל. דערנאך זאגט ער עוד ישים על לבו אויף דף לז עמוד א', פיר שורות פון אויבן, עוד ישים על לבו רוב חלומותיו, ער זאל טראכטן וואס חלומ'ט זיך אים. בכלל, מען רעדט דאך וועגן א בינוני. א בינוני איז דאך א גאנצע טאג פירט ער זיך ווי ער דארף צו זיך פירן. ער פירט זיך ווי ער דארף זיך פירן. אבער פארוואס פירט ער זיך אזוי? ווייל ווייל ער איז אונטער קאנטראל. ער קאנטראל, ער טוט וואס מען דארף טון. אבער די שאלה איז וואו איז ער באמת? דאס הייסט, מצד דעם קאנטראל טוט ער אלע גוטע זאכן, אבער וואו האלט ער באמת? דער כלל איז אז ווען א מענטש גייט שלאפן, אין א פשטות'דיגע אופן, אין א גשמיות'דיגע אופן, וואס חלומ'ט זיך? שטייט וואס א מענטש איז מהרהר ביום, דאס חלומ'ט זיך ביינאכט. און וואס מ'איז וואס איז מהרהר ביום, נישט מהרהר בפועל. דאס וואס א מענטש בעצם ליגט, אין וואס א מענטש ליגט בעצם, וועגן דעם חלומ'ט זיך אים. איז אויב א מענטש באמת, למשל א איד וואס ליגט באמת אין תורה, דאס באמת זיין לעבן. זיין לעבן איז א לעבן פון תורה, א לעבן פון יראת שמים, איז כמובן אז זיינע חלומות זענען אויכעט אזוינע סארטן חלומות. אידן וואס וואס זיי האבן געהאט קשיות און ביינאכט איז געווארן אויף תירוצים. דאס איז אפילו בגשמיות, בפרט ברוחניות עניינים, אז א מענטש גייט שלאפן איז די נשמה עולה למעלה, וואו גייט עס? גייט עס דארטן וואו זי באלאנגט. איז אימיצער וואס איז נקי כפיים ובר לבב איז יעלה בהר השם, מי יעלה בהר השם נקי כפיים ובר לבב. מה שאין כן אימיצער וואס איז באמת נישט קיין נקי כפיים ובר לבב, דאס איז בעצם איז ער שייך צו אנדערע זאכן, הגם אז בפועל איז ער נישט שייך. אבער בעצם איז ער שייך צו אנדערע זאכן, איז זיין נשמה גייט אין אנדערע פלעצער, און פון די אנדערע פלעצער קומט אים חלומות פון כ'ווייס נישט פון וואו. איז על כל פנים איז ער טוט גארנישט נישט ריכטיג, מ'רעדט נישט אז ער טוט עפעס נישט בסדר, מ'רעדט נישט אז ער האט אמאל געטון עפעס נישט בסדר, מ'רעדט אפילו נישט אז אז ביי אים איז דא מחשבות און דיבורים שלא להוויה המה. מ'רעדט איצטער וואו איז ער באמת? וואו אין וואס ליגט ער? וואס וואס וויל ער באמת? וואס וויל ער באמת? איז איז און מ'וויל וויסן וואו האלט ער באמת, לאמיר א קוק טון וואס חלומ'ט ער? וועגן וואס חלומ'ט ער? א מענטש וואס וואס וויל וואס האט באמת א שייכות צום אייבערשטן, חלומ'ט זיך וועגן דעם אייבערשטן. מה שאין כן א מענטש וואס באמת ליגט ער אין אנדערע זאכן, הגם בפועל טוט ער וואס ער דארף טון, איז ווייזט אויס אז די חלומות איז אויכעט אזוי. אזוי לכאורה דאס שטייט דא, עוד ישים על לבו רוב חלומותיו שהם הבל ורעות רוח, אז ער זאל זיך אריינטראכטן וועגן וואס חלומ'ט ער. וועגן וואס חלומ'ט ער? וועגן דברים וואס איז הבל ורעות רוח. משום, פארוואס פארוואס טאקע חלומ'ט ער וועגן דברים וואס איז הבל ורעות רוח? משום שאין נפשו עולה למעלה. משכתוב ומי יעלה בהר השם נקי כפיים וגומר. וויבאלד ביי אים איז נישט דא דער נקי כפיים וגומר, איז דעריבער איז ער נישט עולה בהר השם. און ער ברענגט דא פון זוהר וואס שטייט ואינון סטרין בישין, ווען די נשמה איז עולה למעלה און ער איז נישט עולה בהר השם, איז אינון סטרין בישין אתיין ומתדבקין ביה ומדין לו בחלמא מילין דעלמא. איז בכלל ווייסט איר סתם אזוי, ס'איז א גוטע זאך צו וויסן, למשל א מענטש חלומ'ט א זאך פון ענייני עולם, ער חלומ'ט אז דאס און דאס גייט געשען, און ס'איז טאקע געשען, איז קען ער זיך נאך איינרעדן אז ער איז עפעס א בעל רוח הקודש, ער האט בחלום מגלה געווען עניינים פון ענייני עולם, און דא שטייט אנדערש, ס'קומט אז ס'איז דא די אין די קליפות סטרין בישין אתיין ומתדבקין ביה, און ומדין ליה מילין דעלמא. איז עפעס א זאך וואס פארבונדן מיט קדושה, אז אדער מ'איז מגלה עניינים פון תורה, פון יראת שמים, זאך וואס איז נוגע צו עבודת השם, אדער אפילו אז מ'איז מגלה ענייני עולם, איז ענייני עולם וואס נוגע לעבודתו. מה שאין כן ענייני עולם וואס איז נישט נוגע לעבודתו, דאס טוט מען נישט. מה שאין כן אויב א מענטש וואס גייט אין א פלאץ פון קליפה, מי יעלה בהר השם, ער איז נישט אנגעקומען אין א מקום פון קדושה, ממילא איז די סטרין בישין אתיין ומתדבקין ביה ומדין ליה בחלמא מילין דעלמא ולזמנין דחייכין ביה, מילין דעלמא וכו', ולזמנין דחייכין ביה, מ'לאכט פון אים, ואחזיוה ליה מילי שקר וצרין ליה בחלמיה, כמו שכתוב בזוהר ויקרא דף כ"ה עמוד א' ועמוד ב', עיין שם באריכות. איז על כל פנים, דאס איז די די פיר סארטן התבוננות וואס די אלטער רבי רעדט איצטער צו אימיצער וואס ליידט פון טמטום הלב, וואס כדי אז כדי צו אוועקנעמען די טמטום הלב דארף ער זיך צוברעכן, און דורך דעם וואס ער איז צובראכן וועט ער דאך האבן איז ווערן די רוח נשברה, די רוח הקליפה נשבר, און דורך דעם וועט קענען ווערן אויס טמטום הלב, ס'וועט קענען די נפש האלוקית וועט קענען פועל זיין אויף נפש הבהמית. און וואס ווי אזוי זיך מתבונן אין זיין נידעריגקייט, האט ער גערעדט וועגן פיר עניינים, דאס וואס ער איז שייך צו האבן א תאווה צו ענייני איסור. דאס וואס ביי אים איז געווען די ענין פון פון חטאת נעורים, דאס וואס ער מאכט ער ממרא דחושבנא, און ער טראכט וועגן רוב חלומותיו. והנה כל מה שיאריך בענינים אלו במחשבתו, וואס מער ער וועט מאריך זיין אין די ענינים במחשבתו, וגם בעיונו בספרים, להיות ליבו נשבר בקרבו. כ'ווייס נישט. פרעגסט וועלכע ספרים? כ'ווייס נישט. ער איז געווארן א גאנצער יריד פון ספרים. כ'ווייס נישט. מסתם. וועלכע ספרים? די ספרים וואס רעדן וועגן די נידעריקייט פון א מענטשן. וגם בעיונו בספרים. דאס הייסט, ער טראכט זיך אריין אין זיין נידעריגקייט, און ווייזט אויס אז ער וועט לערנען ספרים, וועט ער פארשטיין מערער זיין נידעריגקייט. דורך דעם וואס ער וועט לערנען די ספרים וואס רעדט וועגן די נידעריגקייט פון א מענטשן וואס איז שייכות צו צו טון אדער צו טראכטן אדער צו כ'ווייס וואס וכו' וכו' דאס איז די פשט וכו' דאס איז די פשט וגם בעיונו בספרים להיות ליבו נשבר בקרבו ונבזה בעיניו נמאס כך כתוב בתכלית המיאוס. ס'איז עפעס א שאלה וואס מיינט כך כתוב דא? וואס וואס איז דא די כך כתוב? הא? הא? ס'איז דא עפעס א פסוק. וואו איז די פסוק? איז דא א פסוק נבזה? הא? דאס איז א פסוק אין תהלים. ס'איז עפעס א דיון וועגן דעם. פה הוא בא להגיד שהבן אדם מגיע למצב שהוא נבזה בעיניו נמאס. זה ברור שלא הפשט הפסוק זה הפסוק הזה. אה? מי? אני חושב שהערה של רבי יואל. יא? רבי יואל אומר שזה לא הפסוק נבזה בעיניו נמאס. לא, זה ברור לא, כי הפסוק נבזה בעיניו נמאס אומר שיהודי כזה שנבזה בעיניו נמאס, ירא השם יכבד. הרעדט פון זיך. שם הפסוק מיד דבר השם קוראים שם משהו השם יגור באהלך וישכון בהר קדשך הולך טוב פועל צדק לא זיו ולא ראשון לא זיו ומלחמת נפגעות נבזה בעיניו נמאס ירא השם יכבד אז זה בכלל לא הביטוי שכתוב פה, פה כתוב להיות נבזה בעיניו נמאס בעיני עצמו הוא מרגיש בזוי ומאוס. אני שומע. דאכט זיך מיר בחסידות מבוארת טוען שזה כן הפסוק ככה. אוקיי, על כל פנים. ולמאוס בחייו ממש. לא רק, דאס הייסט נישט נאר, דאס הייסט ער איז ממש, ער פילט זיך ליבו נשבר בקרבו ונבזה בעיניו נמאס בתכלית המיאוס, ככתוב בתכלית המיאוס, ולמאוס חייו ממש, למאוס חייו ממש. ס'איז זייער שטארקע אותיות, מאוס חייו ממש, היינט וואלט מען מורא געהאט אפילו צו רעדן אזוינע ווערטער, כן? ניין? עס וויל זיין גראבקייט און מרגיש בעצם שסוג החיים שהוא חי הם חיים מאוסים. אני שומע, איך הער. איך זאג אבער היינט אין היינטיגע וועלט רעדן אזוינע ווערטער זייער זייער שטארק, זייער שארף, זייער שארף. עס וואלט זיך נישט געריכט אין תניא זאל רעדן זיך וועגן אזוינע סארטן זאכן למאוס בחייו ממש. מאוס בחייו. על כל פנים אזוי שטייט דא. להיות ליבו נשבר בקרבו ונבזה בעיניו נמאס ככתוב בתכלית המיאוס ולמאוס בחייו ממש. איז הרי בזה, מיט דעם וואס ער איז ליבו נשבר בקרבו און דורך דעם וואס ער איז ממאס בחייו, הרי בזה ממאס ומבזה הסטרא אחרא. ומשפילה לעפר, ומורידה מגדלות מגדולתה וגסות רוחה וגבהותה, שמגביה עצמו את עצמו על אור קדושת נפש האלוקית לחשך. דאס איז די נקודת הפראבלעם איז א מענטש זאל דערהערן אז א מענטש האט א נפש אלוקית און א נפש הבהמית, און די נפש הבהמית שטייט אין א התגברות. און צוליב די התגברות פון נפש הבהמית דעריבער לאזט ער זיך נישט מען זאל אים דערנעמען, און דעריבער האט ער טמטום הלב. און דורך דעם וואס א מענטש שטייט אין א תנועה אז ער איז נבזה בעיניו נימאס, און ממאס בחייו ממש, און דער חייו זיינער איז דער חייו פון קליפה בפשטות, ממילא קומט אויס אז דער קליפה ווערט צובראכען, און דורך דעם וואס די קליפה ווערט צובראכען, און ווערט ער א כלי אז אויף אים זאל חל זיין די קדושה פון נפש אלוקית. אזוי שטייט דא. אזוי ווי דאס איז פונקט ווי מען נעמט א שטיקל האלץ, און אזא גראבע שטיקל האלץ, וואס די שטיקל האלץ, דער פייער קען זיך נישט אנכאפן אין דער שטיקל האלץ, עס איז צו א גראבע שטיקל האלץ, דארף מען נעמען די שטיקל האלץ און צוברעכן. מאכן שפענדלעך פון די שטיקל האלץ, איז על דרך זה אויכעט, מען האט א נפש, א מענטש, און דער מענטש דאס איז א קליפה'דיגע מענטש, און ער שטייט אין א התגברות אין זיין קליפה'שאפט, ער שטייט אין א תנועה פון אויפגעהויבנקייט, און דעריבער קען מען זיך צו אים נישט צוקומען, אזוי ווי דער שטיקל האלץ וואס שטייט אין א גראבקייט און ממילא קען די פייער אים נישט אנכאפן, דארף מען נעמען די שטיקל האלץ און עס צוברעכן. איז על דרך זה דארף מען נעמען דעם מענטשן, די נפש הבהמית זיינע, און אים צוברעכן. ווי אזוי צוברעכט מען? שטייט ער אין א תנועה פון א ער פילט א צובראכנקייט. דארף מען, ווי אזוי צוברעכט מען אים? ביי זיך מתבונן זיין אין זיין נידריגקייט, עד כדי כך אז ער איז מאוס בחייו ממש. זה, דאס שטייט דא. איך זאג נאר, איך זאג, איך בין מדגיש אז דאס איז נישט וואס מ'איז איינגעוואוינט בכלל, און זיכער נישט וואס מ'איז איינגעוואוינט צו טראכטן וואס חסידות זאגט. אבער דא רעדט מען דעם אמת, דער אלטער רבי רעדט דעם אמת אז ס'איז דא א נפש אלוקית און ס'איז דא א נפש הבהמית, און די נפש וואס איז מתלבש בגוף דאס איז נפש הבהמית, און ער זאגט די נפש אלוקית נשמה שנתת בי טהורה בי מכלל שהוא איננו נשמה טהורה. איז דער ער זיין איז זיין נפש הבהמית, און ווען ער צוברעכט זיין ער, ווערט צובראכן דער קליפה פון נפש הבהמית. שטייט ער אין א תנועה פון א צובראכנקייט. הא? אזוי שטייט. צו דאס איז דער עצה וואס, כ'מיין, איך טאר דאך נישט רעדן, כ'מיין, אין היינטיגע וועלט גיט מען נישט אזויפיל אזוינע עצות. א מענטש קומט צו גיין און האט א פראבלעם, מסתמא מסתמא דארף מען זיין א בעל מדריגה. מען דארף זיין א בעל מדריגה צו האבן דער סארט פראבלעם. הא? מענטשן זענען מלכתחילה צובראכן. דארף זיי נישט צוברעכן, זיי זענען מלכתחילה צובראכן. זה מואס בחייו כי אין להם תועלת. הא? זה מואס בחייו בגלל שהם לא משיגים את מה שאת התאוות שהם רוצים, לא בגלל ש. בגלל זה הם מאוסים בחייו. שאין להם מספיק. אין להם מה שיש לו לשכן. כן. הוא נוסע עם וולוו. ואין לו לקסוס, באמעריקע בארץ יש לקסוס? יש כזה מושג לקסוס? הא? אנשים? כולם פה אנשים שאין להם אוטו, אף אחד לא מבין את המשל שאתה אומר. בלוטוס, אוזניות עם חוט. אה? אזוי. דער לערנט מיט א אלטע ווילנע ש"ס, און דער לערנט מיט מיט א עז והדר מתיבתא, איך ווייס נישט מיט וואס. אה, עכשיו. אה? יעצט פארשטיי. יעצט פארשטייט מען וואס מ'רעדט דא. איך הער. טוב. דאס איז, דאס האט מען גערעדט ביז איצטער. איצטער גייט אלטער רבי רעדן אן אנדער עצה אינגאנצן. וואס לכאורה, ווי אלטער רבי זאגט וגם, אבער לכאורה דאס איז שוין אן אנדער סארט עצה אינגאנצן. ביז איצטער האט ער גערעדט אז מען דארף שטיין אין א צובראכנקייט. דערהערן ווי נידעריג דער מענטש איז, צוליב די אלע התבוננות'ן ווי נידעריג ער איז, עד כדי כך אז מת בחייו ממש. יעצט רעדט מען אז א מענטש דארף, א מענטש האט דאך א נפש אלוקית און א נפש הבהמית. ער דארף זען אז די נפש אלוקית זאל אנפאנגען שרייען אויפן נפש הבהמית. נפש אלוקית זאל שרייען אויפן נפש הבהמית. איז דא נישט אזוי שטארק צו דערהערן דער נידער, זיך מתבונן זיין אין דער נידעריקייט פון נפש הבהמית. ער דארף, די נפש אלוקית זאל שרייען אויפן נפש הבהמית. דאס הייסט כאילו ער זאל מעורר זיין ביי זיך ווי שלעכט די נפש הבהמית איז, נישט אזוי ווייט ווי נידריג ער איז. דאס הייסט כאילו די נפש אלוקית זאל שטיין א התגברות, און דאס איז דער לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. אזוי טייטשט ער אפ. ער דארף שטיין אז זיין נפש אלוקית זאל שטיין א התגברות אויפן נפש הבהמית, און דורך דעם וועט די נפש הבהמית צופאלן. ס'איז ס'דא אמאל, כ'ווייס ס'דא א קינד, דא א קינד, א קינד הוא תקיף, און כ'ווייס ער לא מקבל מרות. איז דא א געוויסע וועג וואס מען וויל דער קינד זאל זיך מתבונן זיין ווי נידעריג ער איז, ווי נידעריג ער איז, דאס ער האט נישט וואס צו זיין גרויס, ער האלט זיך גרויס, פון וואס האלט ער זיך גרויס? איז איז כאילו דער קינד אליין וועט אנפאנגען פארשטיין ווי נידעריג ער איז, נו אז דער קינד אליין וועט פארשטיין ווי נידעריג ער איז, וועט ער ווערן אויס, וועט ער מקבל זיין מרות. נאך איז פאראנען. אז נישט אויף אזוי ווייט דער קינד דערהערט ווי נידעריג ער איז. דער וואס דארף אים געבן מרות שרייט אים אן, דורך דעם ווערט ער נתבטל פון דעם וואס דער וואס שרייט אים אן. נישט אויף אזוי ווייט וואס ער האט זיך מתבונן געווען אין זיין נידעריגקייט, מער וואס ער איז נתבטל געווארן פון דער וואס האט אים אנגעשריען. דאס איז די זאך. א מענטש האט אין זיך א נפש אלוקית נפש הבהמית. די פראבלעם איז דא די נפש הבהמית, ווי עס איז געזאגט, נפש הבהמית שטייט אין א געוואלדיגע אויפגעהויבנקייט, שטייט מיט א שטארקייט און מיט א גראבקייט, און ער איז נישט מקבל אויף זיך קיין מרות פון נפש אלוקית. און די שאלה איז, דארף מען זען אז א נפש אלוקית זאל קענען באלעבאטעווען די נפש הבהמית. איז דא איין עצה אז מען זאל נעמען די נפש הבהמית און אים צוברעכן אויף שטיקלעך, עד כדי כך אז ער איז מת בחייו ממש. דערנאך איז דא נאך א עצה, אז די נפש אלוקית זאל שטיין אין א התגברות און שרייען אויף נפש הבהמית, און נפש הבהמית זאל הערן ווי די נפש אלוקית שרייט אויף אים. נפש אלוקית, די נפש הבהמית וועט הערן אז די נפש אלוקית שרייט אויף אים, און ער שרייט אויף אים מיט אן אמת, וועט ער נתבטל ווערן, וועט ער נתבטל ווערן, אוודאי ער וועט דאך הערן וואס נפש אלוקית שרייט, אבער ער וועט נתבטל ווערן מצד די התגברות פון נפש אלוקית. איז פריער נפש אלוקית האט געטרייט מתבונן זיין נפש הבהמית, עס האט זיך נישט געקלעפט. אבער יעצט אז די נפש אלוקית שרייט אויפן נפש הבהמית, די נפש הבהמית וועט אנפאנגען הערן וואס מען רעדט צו אים, און ער וועט נתבטל ווערן. שפעטער אז ער וועט נתבטל ווערן, וועט ער אנפאנגען קענען פארשטיין וואס נפש אלוקית איז אים מסביר. כן, דאס שטייט דא. אה, דאס איז די נקודה. אין עבודה, מען דארף פארשטיין אין עבודה ווי די עניינים זענען אין עבודת השם. מען דארף זיין א ערנסטער איש רציני מאוד. מען דארף פארשטיין, דער אלטער רבי שרייבט דאך אין די הקדמה אז ער שרייבט איבער די יחידות'ן. דאס ער רעדט דאך די יחידות'ן וואס ער האט געהאט פון חסידים, דאס איז געווען געהאט זיי מסתמא זייער ערנסטע חסידים, וואס האבן געהאט, דאס איז געווען בינונים, און זיי האבן געהאט פראבלעמען, ער האט געהאט פראבלעמען פון עצבות, פלעגט ער מיט זיי רעדן וועגן עצבות, און זיי האבן געהאט וועגן טמטום הלב, האט ער גערעדט מיט טמטום הלב, און דא האט ער געשריבן די נקודה פון די פראבלעמען פון טמטום הלב. יא. וגם ירים עליה בקול רעש ורוגז, ער זאל שרייען. די נפש אלוקית זאל שרייען אויפן נפש הבהמית בקול רעש ורוגז, מען רעדט נישט קיין קול רעש ורוגז בגשמיות, מען רעדט במחשבה, אבער מחשבה זאל מען זאל נישט זיין אין א אופן פון רעדן איידל, מען זאל רעדן בקול רעש ורוגז, אין מחשבה זאל זיין בקול רעש ורוגז. וגם ירמה עליה בקול רעש ורוגז להשפילה. דא רעדט מען אויכעט להשפילה, מען וויל אראפברענגען נפש הבהמית פון זיין ישות. כמאמר רז"ל לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר רגזו וגומר. טייטשט ער אפ וואס מיינט עס, דהיינו, לרגז על נפש הבהמית שיצר הרע, שטייט יצר הטוב על יצר הרע, טייטשט ער אפ יצר הרע מיינט דא די נפש הבהמית, דאס איז די יצר הרע. לרגז על נפש הבהמית שיצרו הרע בקול רעש ורוגז במחשבתו, טייטשט ער אפ אז מען זאל מיינט נישט אז מען זאל אנפאנגען שרייען כפשוטו, נאר עס זאל זיין במחשבתו, אבער במחשבתו זאל עס זיין אין אופן פון בקול רעש ורוגז. בקול רעש ורוגז במחשבתו, כ'מיין, ווייסט דאך, איך שטעל זיך פאר אז אימער ס'קען פרעגן ווי מאכט מען א קול רעש ורוגז במחשבה? מחשבה, מחשבה, וואס מיינט בקול רעש ורוגז במחשבתו? איך מיין, דאכט זיך מיר ס'איז א גוטע שאלה און מ'דארף, מ'דארף עס מסביר זיין. מ'דארף מסביר זיין אז דער פשט איז, איך ווייס נישט ווי אזוי צו מסביר זיין, אבער די נקודת הדברים איז, אז ס'דארף זיך דערהערן די צוויי צדדים דא. ס'דארף זיך דערהערן די צוויי צדדים. ס'דארף זיך דערהערן אז ס'דא א צד ביי אים וואס דאס איז זיין נפש אלוקית, וואס ער שטייט אין א תנועה וואס ער שרייט, וואס ער האט צוטון מיט'ן אייבערשטן. דערנאך איז דא אן אנדער צד אין אים, ס'איז כאילו נישט נאר, א מענטש דארף, א מענטש דארף, כ'זאג נאך א משל, עס קען זיין נארישע משלים, איך געדענק ווען איך געארבעט אין אמעריקע אין ישיבה, איז דארטן געווען א מנהל וואס איז געווען א האט ער האט ער אמאל ווייסט דאך איך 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 עס איז נישט געווען מיין טבע און אסאך מאל ער האט געטון זאכן וואס איך האב נישט פארשטאנען וואס ער האט געטון האט ער מיר האט ער מיר מסביר געווען אזוי ער זאגט ער איז דא אין ישיבה מיט די בחורים זיי האבן עלטערן ער מיט די עלטערן קענען נישט זיין אויפן זעלבן צד. מיר דארפן זיין אויף צוויי צדדים. די עלטערן ווילן איין זאך, און איך וויל אן אנדער זאך. און איך שלאג זיך מיט זיי. גוט. כאילו. איר הערט וואס מען רעדט? אזוי האט ער גע'טענה'ט. ער איז שוין נישט קיין מנהל יעצט, אבער עס איז נישט נוגע. ער איז געווען א מנהל כמה וכמה שנים. הא? וואס איז ער מאנט די ישיבה, די סדר, די אלע עניינים. די עלטערן האבן אנדערע עניינים, זיי זיי ווילן די קינדער זאלן קומען באבע און א די באבע און א דאס אהער און א זבח משפחה און אהער און יעדן טאג איז נאך א מעשה א יום הולדת, חבד ווייסט דאך די יום הולדת, דער האט א יום הולדת, יענער האט א יום הולדת, א דעם יום הולדת, ווייסט ער גייט ער גייט ארום פאר אלע זיינע שוועסטער קינד'ס יום הולדת דארף ער פארן אין פארשידענע פלעצער, בקיצור על כל פנים ס'איז דא א מציאות א מענטש כאילו איך האב איין צד און איך האב נאך א צד און מיר רעדן זיך צוזאמען און מיר טענה'ן זיך אויס אביסל. כאילו אנחנו חברים, איך פארשטיי דיר, דו פארשטייסט מיר, און לאמיר קומען צו א מסקנא. איך דארף, ס'דארף זיין, א מענטש דארף דארף אויפשטיין און זאגן לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, ער דארף שטיין, ער שטיין אין א תנועה אז איך האב א נפש אלוקית, און מיין נפש אלוקית וויל האבן א שייכות צום אייבערשטן, און דאס איז מיין אמת'ע מציאות, און דו נפש הבהמית, דו ביסט מיר מבלבל, איז איך בין נישט דיין חבר. איך בין נישט דיין חבר, איך בין זיך נישט מתייעץ מיט דיר, מיר זענען זיך נישט מטכס עצה צוזאמען, איך שריי אויף דיר, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר רגזו וגומר, דהיינו, לרגז על נפש הבהמית שיצרו הרע, און דער רוגז זאל זיין בקול רעש ורוגז במחשבתו, אין מחשבה זאל זיך הערן א ברוגז'שאפט, נישט עפעס. אני רוצה להסביר לך משהו, בוא אני רוצה להסביר לך משהו. דאס אין היינטיגע וועלט, בכלל די מושג פון זיין ברוגז איז לא מקובל, מען דארף מסביר זיין, מסביר זיין, א טאטע ווערט ברוגז אויף זיין קינדער, ער שרייט, ער איז נישט קיין נישט קיין גוטע טאטע, א טאטע דארף מסביר זיין, נייעס, איך פארשטיי דיר אבער דא דארף זיין אופן, איך דארף זיין ברוגז. בקול רעש ורוגז במחשבתו לומר לו, ער דארף ער דארף זאגן צו נפש הבהמית אתה רע ורשע ומשוקץ ומסואב ומנוול וכו'. איז באמת איז לשונות פון חזל, די גמרא גמרא אין סוכה דף נ"ב, דארט ווערט אנגערופן רשע, ווערט אנגערופן מנוול, דארט איז פארשידענע לשונות פון חזל, די אלטער רבי ברענגט פינף לשונות, אתה רע ורשע ומשוקץ ומסואב ומנוול, די אלטער רבי זאגט וכו', אז עס זאל נאך נעמען, און ככל השמות שקראו לו חכמינו ז"ל. ער רעדט נישט וועגן וכו' סתם אזוי אייגענע נעמען, נאר אייגענע ווערטער, נוצן אייגענע ווערטער, נאר ככל השמות שקראו לו חכמינו ז"ל. באמת. באמת. הא? וואס מיינט באמת? וואס מיינט באמת? דאס איז דאס וואס חזל רופט אים אן רע ורשע משוקץ מסואב ומנוול, דאס איז באמת, לכאורה כמובן, חזל רופן עס אן דאס באמת, באמת. שטייט אין דעם א ביאור, שטייט אין אזוי אזוי, שטייט שטייט אין דעם א ביאור אזוי, באמת איז דא, דאס איז ס'דא א שטיקל סתירות אין חזל, מצד אחד שטייט אין חזל אז די שטן ופנינה לשם שמים נתכוונו. לאידך שטייט אז זיי זענען רע, נקראים רע, רשע, משוקץ, כ'מיין. הא? אקעי. הא? אהא. דאס איז לכאו' דאס א סתירה איז דאס. איז די שאלה ווי אזוי ארבעט עס, איז אויף דעם ברענגט מען אזוי, מען ברענגט עס איז ידוע די משל, דער אלטער רבי ברענגט דא אויכעט אין דעם פרק שפעטער, און ער פריער האט געבראכט אין פרק ח' סוף פרק ט', אז די משל הזונה שבזוהר הקדוש, וואס איז די משל הזונה, אז ס'איז געווען א מלך וואס האט געהאט א בן מלך, און ער האט געוואלט ארויסברענגען די מעלה פון דעם בן מלך, ממילא האט ער געדונגען א זונה אז ער זאל אים איינרעדן זינדיגען, מיט דעם וואס דער בן מלך וועט נישט זינדיגען וועט זיך ארויסברענגען די מעלת המלך, מעלת הבן מלך. און די שאלה איז אזוי, די זונה מיט איר געדונגען צו איינרעדן דעם בן מלך צו זינדיגען, און מיט איר צאלן, איז כמובן אז אויב ער וועט זינדיגען, וועט מען איר צאלן, איך מיין זי דארף, דאס דארף, דאס איז דאך איר ארבעט. אבער לאידך זי ווייס אז וויבאלד דער מלך האט איר דאך גענומען, און דער מלך וויל דאך סוף כל סוף נישט אז דער בן מלך זאל זינדיגען, און אויב דער בן מלך וועט נישט זינדיגען, וועט זיך איר לוינען אויכעט נאך מערער אפילו, ווייל דורך דעם וועט דאך דער מלך האבן א נחת רוח, און דורך די נחת רוח וועט זי האבן גאר א געוואלדיגע שכר, איז זי וויפיל זי וויל פאלגן דעם מלך, און זי דארף טון וואס דער מלך האט איר געהייסן, אבער וויבאלד זי ווייסט דאך אז דער מלך וויל דאס נישט, קען זי דאך נישט באמת פרואוון איינרעדן דעם בן מלך צו טון וואס זי מיט איר מיט איר געצאלט צו טון, ווייל סוף כל סוף זי זי ווייסט דאך אז דאס איז נישט די כוונה. און ווי אזוי קען מען אויספירן די כוונה פון דעם מלך אז זאל זיין אזוינער וואס זאל אים באמת איינרעדן? דארף די זונה ברענגן נאך א זונה. כאילו. ווייל יענע זונה ווייסט שוין נישט די כוונה. זי ווייסט די כוונה, אבער דער זונה, דער צווייטע זונה וואס וואס האנדלט מיטן מלך, זי ווייסט נישט די כוונה. און דווקא דורך די צווייטע זונה וועט זיך אויספירן דער רצון המלך. דער רצון המלך איז אז זאל זיין אימיצער וואס זאל אים באמת פרואוון איינרעדן. און לאידך סוף כל סוף דער מלך וויל אז אז ער זאל נישט פאלגען, אבער אויב אין דער וואס רעדט אים איין הערט זיך די כוונה פון דעם מלך קען ער אים נישט באמת איינרעדן. איז דא כאילו נאמר אין די אין די שטן אין די אין די פנינה דארטן איז דא אין די שרש זייערע דארטן הערט זיך די כוונה עליונה קען נישט באמת זיין רע. ווייל זיי זענען נישט קיין רע באמת. מה שאין כן וואו דער רע באמת, נאר אין דער המשך זייערע. דער המשך זייערע ווי זיי קומען אראפ למטה, דארטן זענען זיי רע באמת. ממילא ווען מען זאגט אז אתה רע ורשע משוקץ ומתועב, איז לכאורה איז דאך דא אן ענין אין זיי וואס זיי זענען נישט קיין רע, ווייל ס'איז דאך די כוונה זייערע איז דאך לשם שמים. און דאך זאגט מען שקראו לך חכמינו באמת, ווייל ווי דו געפינסט זיך למטה, דאס איז דער נפש הבהמית וואס געפינט זיך אין מיר, און ער וויל מיר מאכן טון זאכן, אדער ער ער איז מעלים אויף מיר די נפש הבהמית, איז ער טאקע א רע באמת, דאס איז דאס איז דער שמש שקראו לך חכמינו ז"ל באמת. אזוי דאכט זיך מיר שטייט דער ביאור אין דעם. ככל השמש שקראו לך חכמינו ז"ל באמת. עד מתי תסתיר לפני אור אין סוף ברוך הוא. דאס דאס שרייט ער אן אויפן נפש הבהמית עד מתי תסתיר לפני אור אין סוף ברוך הוא וואס ער איז ממלא כל עלמין היה הווה ויהיה בשווה. דאס איז די ערשטע זאך. דאס איז, דער אייבערשטער האט דאך געמאכט זמן, איז דא היה הווה ויהיה, אבער דער אייבערשטער איז דאך נישט מוגדר אין זמן, איז ממילא דער אייבערשטער וואס איז ממלא כל עלמין איז היה הווה ויהיה בשווה, וגם במקום זה שאני עליו. און וויבאלד היה הווה ויהיה בשווה, איז פונקט ווי דער אייבערשטער איז דא געווען אין דעם ארט, וואס ער געפינט זיך, איז דאך זיכער ווען דער אייבערשטער איז דא געווען איידער די וועלט איז באשאפן, איז דאך ער איז געווען מיטן גאנצן פאראנענקייט, און ס'איז נישט געווען אין א אופן וואס ס'איז דא אן ארט פאר עפעס אנדערש אחוץ אים. דאס הייסט ווען דער אייבערשטער, איידער דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט איז דאך געווען נאר אייבערשטער, און דער אייבערשטער נאר ער. וויבאלד ביי דער אייבערשטער איז היה הווה ויהיה בשווה, איז פונקט ווי ווען ער האט באשאפן דער וועלט איז ער געווען הוא לבדו הוא, איז על דרך זה איצטער ווען די וועלט איז שוין דא איז ער אויכעט הוא לבדו הוא. מ'קען נישט זאגן אז ס'איז דא א חילוק ווי דער אייבערשטער איז געווען איידער די וועלט איז באשאפן געווארן ביז ווי דער אייבערשטער איז דא נאכדעם ווי די וועלט איז באשאפן געווארן, ווייל יעמאלט איז דאך די טייטש אז כאילו ער מוגבל אין זמן, ס'דא א חילוק פון פארדעם און נאכדעם. דאס זאגט מען. עד מתי תסתיר לפני אור אין סוף ברוך הוא הממלא כל עלמין, היה הווה ויהיה בשווה. גם במקום הזה שאני עליו, כמו שהיה אור אין סוף ברוך הוא לבדו קודם שנברא העולם. פונקט ווי דער אייבערשטער איז געווען דער איינציגער פאראנענקייט קודם שנברא העולם, בלי שום שינוי, כמו שכתוב אני הוויה לא שניתי, כי הוא למעלה מן הזמן. וכו'. און דאס איז דאך דער אמת, דער אמת איז אז דער אייבערשטער איז דער איינציגער פאראנענקייט, און אפילו דא וואו ס'קוקט אויס כאילו ווי ס'איז דא עפעס אן ארט צו טראכטן אז ס'איז דא נאך א זאך אחוץ דעם אייבערשטן ווייל ס'איז דא א וועלט, אבער פון דעסטוועגן דער אמת איז אז דאך דער אייבערשטער איז דער איינציגער פאראנענקייט. ואתה מנוול וכו', מכחיש האמת הנראה לעיניים, דכולא קמיה כולא חשיב באמת בבחינת ראיה חושית. דער אמת איז אז אז דער אייבערשטער איז דער איינציגער פאראנענקייט, און דער אמת איז אזא מין סארט אמת וואס מען קען זען בראיה חושית, און אתה מנוול ווילסט מכחיש זיין. און דאס שרייט ער אן דעם נפש הבהמית. דאס דארף א מענטש ירים עליה בקול רעש ורוגז, עד מתי תסתיר לפני דער אמת, דאס הייסט ער דארף מעורר זיין די נפש אלוקית אין זיך, און די נפש אלוקית אין זיך זאל. אראפברענגען די נפש הבהמית, נפש הבהמית זאל דערהערן איר נידעריקייט, והנה על ידי זה, דורך דעם איז נישט נאר ער וועט אויפטון אז נפש הבהמית וועט אויפהערן מסתיר זיין, נאכמער, יועיל לנפש האלוקית להאיר עיניה באמת ייחוד אור אין סוף בראייה חושית, ולא בבחינת שמיעה והבנה לבדה, כמי שכתוב במקום אחר. דאס הייסט ס'איז דא א מציאות וואס א איד דערהערט אלוקות, אין דערהערן אלוקות איז דא צוויי אופנים פון דערהערן אלוקות, ס'איז דא א אופן פון דערהערן אלוקות בבחינת שמיעה והבנה, און ס'איז דא אן ענין פון דערהערן אלוקות בבחינת ראייה. וואס איז דער אונטערשייד צו ס'איז שמיעה והבנה אדער בבחינת ראייה? שמיעה והבנה איז דער טייטש, למשל אז מ'הערט וועגן עפעס, איז דער עפעס וועגן וועלכע דו הערסט שטייט נישט בגילוי, ס'שטייט בהעלם. נאר וואס דו האסט א שכל און דו הערסט זאכן, און דורך דעם קענסטו אין דיין אייגענע קאפ מתאר זיין בעצמך דעם ענין. דער ענין אליין שטייט נישט בגלוי, דער ענין אליין שטייט בהעלם, נאר דו מיט דיין כ'ווייס, פארשטעלונגס-קראפט, כ'ווייס, מיט דיין, מיט דיין חוש הציור, דורך דעם דו קענסט מתאר זיין דעם ענין ווי מ'האט עס דיר איבערגעגעבן. דערנאך איז פאראן אין ראיה, ראיה דער טייטש אז דער ענין אליין איז נתגלה געווארן צו דיר. איז דאס דאך אינו דומה שמיעה לראיה. וואס טייטש אינו דומה שמיעה לראיה? ווען א מענטש זעט דער זאך איז דער טייטש אז דער ענין איז נתגלה געווארן, איז דאס איז אריין טיף ביי זיך אין הארצן, ביי דיר איז נתגלה געווארן דעם ענין, עד כדי כך אז מען קען זיך נישט דינגען מיט דעם, מה שאין כן בבחינת שמיעה איז דער ענין קיינמאל נישט נתגלה געווארן, ס'איז נאר וואס אין דיין וועלט האט זיך אויפגעמאכט דער ענין, אבער דער ענין אליין שטייט נישט בהתגלות. די נפש אלוקית ווייסט פונעם אייבערשטן, אבער אויף דעם זאגט מען אז סוף כל סוף וויבאלד אז ביי אים איז דא, ס'איז דא א נפש הבהמית, איז דער נפש אלוקית וויפיל ער פארשטייט דעם אמת פון אלוקות, איז דאס אלץ בבחינת שמיעה והבנה. ס'איז נישט בבחינת ראייה. נפש אלוקית ווי ער געפינט זיך למעלה איז בבחינת ראייה. מה שאין כן די נפש אלוקית ווי ער קומט אראפ למטה און ס'איז דא א נפש הבהמית, איז דארטן איז נישט דא קיין ראייה נאר ס'איז דא שמיעה. מה שאין כן דורך דעם וואס א איד איז ירעים עליה בקול רעש ורוגז, און ביי אים איז דא דער דער וואס ער איז אינגאנצן מבטל די נפש הבהמית, איז דורך דעם ווערט אויפגעטאן אז ביים נפש אלוקית זאל אויפגעטאן ווערן דער ענין הראיה, דאס זאגט ער דא, והנה על ידי זה יועיל לנפש האלוקית להאיר עיניה באמת ייחוד אור אין סוף בראייה חושית ולא בבחינת שמיעה והבנה לבדה, דער ירעים עליה בקול רעש ורוגז וועט אויפטאן אז ער וועט האבן א שייכות צו אלוקות בבחינת ראיה, כמו שכתוב במקום אחר שזהו שרש כל העבודה. אז שרש כל העבודה איז אז אנשטאט ביי א נשמה זאל מער זיין נאר בבחינת שמיעה זאל זיין ראיה. אויף דעם ווי אזוי ווערט אויפגעטאן די ווי אזוי ווערט אויפגעטאן די ענין פון ראיה איז דאס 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 מיר לערנען עס נעקסט מאל. אלרייט. כל הענין שרש כל העבודה שיהיה ראיה חושית ולא ראיה לא רק שמיעה. שם למעלה יש גם ראייה גם כן, החידוש שירדו למטה שיהיה ראייה חושית, שיהיה בגשמיות. ראייה חושית זה החידוש שהנשמה ירדה למטה. שם למעלה גם יש בחינת ראייה ושמיעה, אבל אין ראייה חושית. אני מגיע בתניא שאמור לראות בראייה חושית, וזה מה שהנשמה ירדה למטה בשביל שיהיה ראייה חושית. ולא רק ראייה שמיעה והבנה. אני שומע מה שאתה אומר, אבל אני לא חושב שזה מה שכתוב פה. על ידי זה יועיל לנפש האלוקית להאיר עיניה באמת ייחוד אור אין סוף בראייה חושית ולא בחינת שמיעה והבנה לבדה. הוא מדבר על ראייה לגבי שמיעה והבנה, לא ראייה חושית לגבי ראייה... באמת שאלה למה... הא? באמת. שאלה למה זה כתוב בנוסח הזה, אבל ראייה של נשמה למעלה מכאן. שלוש כל האבות נשמה עד למטה, בשביל חושס. הוא לא אומר שהטעם שהנשמה ירדה כדי שיהיה ראייה חושית. הוא אומר שרש כל העבודה, שרש כל העבודה שנמצא בעולם הזה נשמה בגוף, כשנמצא בגוף אין לו ראייה. ועל ידי יש עניין לפעול שהנשמה יהיה לו ראייה. אתה אומר עוד יותר, שהנשמה למטה יש לו ראייה במדרגה יותר גבוהה אפילו בנשמה למעלה. אבל לא חושב שזה מה שכתוב פה. Alright.